Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Ministériu Interiór hodi akompaña marsa populár no asaun pasífika ne'ebé hala'o husi kadetes polísia, rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste tinan 2025 no tinan 2026. Hanesan ita hotu akompaña, iha semana hirak liubá Konsellu Ministru hasai ona desizaun hodi suspende provizóriu kona-ba rezultadu rekrutamentu ba polísia, kadetes Polísia Nasionál Timor-Leste tinan 2025 nian, ne'ebé hafoin kadetes sira ezije tanba mosu familiarizmu iha prosesu ida-ne'e. Iha marsa populár no mós asaun pasífika ohin nian ne'e, kadetes sira husu atu halakon kultura nepotizmu no kronizmu iha Timor-Leste, anula totalmente desizaun injustu kadetes foun PNTL tinan 2025 no tinan 2026. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita halo entrevista ho portavós kadetes polísia, rekrutamentu polísia tinan 2025 no tinan 2026 nian, ne'ebé hala'o iha Ministériu Interiór Dili. Husi kadetes 2025 nian. Tanba asaun ida-ne'e, ne'e ita-nia responsabilidade ita hotu nian. Liuliu hanesan povu sira, ita-nia kamada akadémika sira, veteranu sira, no kamada sosiál sira. Tanba asuntu ida-ne'e, ne'e ita haree asuntu sosiál. Entaun tanba saida maka sira sistema nepotizmu nafatin mosu. Oke. Ya, sistema nepotizmu sira mosu nafatin. Familiarizmu sira mosu nafatin. Hotu grupuizmu sira, komandizmu sira mosu nafatin. Tanba saida? Tanba buat sira ita la iha relasaun ho podér. Entaun iko sira komunidade sira mai halo perturbasaun, mai kontra ne'e ida-ne'e katak ne'e. Tanba ita-nia asaun ne'e la viola lei ida. Ita fó rekoñesimentu para atu mai asegura de'it. La signifika atu mai impede. Ai, ne'e mak ita, entaun polísia dehan atu dehan kumpre lei, kumpre orden, maibé tenke sira mak tenke sai ezemplu ka. Sira la, mai sira asaun la kumpre lei ona, oinsá atu obriga sidadaun sira atu kumpre lei. Ne'e oinsá. Ita haree katak governu daudaun ne'e halo hela, liuhusi Konsellu Ministru deside ona halo hela prosesu investigasaun hodi haree fali rezultadu rekrutamentu ne'ebé anunsia ka publika ona antes ne'e. Maibé to'o agora governu seidauk fó sai, ita-boot sira foti ona asaun populár ne'e. Ita-boot sira haree konsidera karik prosesu ne'e kleur demais mak ita-boot sira foti asaun ida-ne'e ka oinsá? Mai ami ida suspende 20 dias ne'e temporária. Entaun 20 dias ohin ne'e termina ona. Tanba saida maka Konsellu Ministru sei fó tiha kuarta. Rezultadu fó sai kuarta. Maibé ohin entaun ami-nia asaun tenke kontinua la'o, tanba ami haree ba prazu ba suspende ne'e. Tanba 20 dias ona termina ona. Entaun tanba saida maka sira lakohi ona fó. Entaun deklarasaun husi supervizaun hatete katak identifika 71 ne'e polísia nia oan, 72 ne'e veteranus nia oan. Mas será que nia polísia nia oan, polísia nia alin, nia sobriñu, família, rekomendasaun polísia sira la halo investigasaun. Ida-ne'e problema. Ai, ne'e mak ami nafatin reziste para oinsá bele di'ak liu mak anula totál. Rezultadu provizóriu ne'ebé fó sai katak polísia nia oan no veteranus nia oan ne'ebé ho númeru ne'e, ita-boot sira konsidera ne'e la. Ami konsidera ne'e katak ne'e ladún satisfeitu ba ami maka ami halo reziste. Tanba saida ita haree katak 71 polísia nia oan, entaun polísia nia alin, polísia nia sobriñu, família, ne'e sira la halo sira verifikasaun. Ida-ne'e problema. Entaun satan rekomendasaun polítiku sira. Tanba iha konkursu públiku, sidadaun hotu-hotu iha direitu para hanesan, tantu polísia nia oan, veteranus nia oan, povu nia oan. Importante preenxe kritériu, tenke kumprimenta ba lei sira. Ai, ne'e mak ita hakarak. Tanba ne'e ita-boot sira hakarak ne'e oinsá rezultadu husi prosesu rekrutamentu ne'e? Ami hakarak mak tenke anula totál. Anula totál tanba saida? Ita haree husi prosesu husi inísiu ne'e, sira viola diploma ministeriál, viola akordaun tribunál, sira viola ona. Entaun ita hakarak ezije para ema atu kumpre ba lei, tenke sira mak kumpre uluk. Mas sira asaun ita viola lei, satan ami sira. Povu, maibé la iha podér. Ya. Ba asaun marsa ida ohin ne'e, antes ne'e karik ita-boot sira haruka karta koñesimentu ba polísia, no mós husi parte universidade ne'e bele aseita ita-boot sira-nia asaun. Ami halo karta ba rekoñesimentu ba PNTL tanba atu asegura, la'ós husi autorizasaun. Agora, reitór, ami fó karta ba reitór, reitór la autoriza tanba dehan, oh, ensinu perturba ensinu akadémiku. Maibé demokrasia husi autonomia universidade, demokrasia universidade hahú husi ne'ebá. Kontrolu sosiál importante. Pilár tolu ne'ebé maka peskiza, estuda, kontrolu sosiál. Ne'e importante. Tanba sá oinsá lakohi halo hanesan ne'e. Entaun oinsá ami halo diálogu ho reitór, para oinsá bele fó espasu ida-ne'e ami bele uza ba halo asaun durante fulan ida. Polísia sira-nian koñesimentu de'it, la'ós autorizasaun. Mós koñesimentu sira konkorda ka lae? Tanba tuir lei númeru 1/2006, 8 de fevereiro, ami halo avizu préviu de'it. Signifika rekoñesimentu, la husu autorizasaun. Entaun polísia tenke kumpre ba lei ne'ebé maka estabelese ne'e. Entaun se mak viola, polísia mak viola rasik. Tanba ami halo, la iha 2 dias mak la iha notifikasaun. Signifika sira aseita ami-nia asaun ne'e. Entaun 2 dias sira la halo notifikasaun. Entaun signifika ami-nia asaun ne'e kontinua la'o tanba ami la dentro de koridór legál. Ba rezultadu ne'ebé fó sai ne'e ema rihun 10 resin. Maibé ohin asaun populár ne'e, ita haree númeru ki'ik liu. Ohin mai ne'e ita-boot sira mesak ka envolve mós estudante sira husi universitáriu sira? Ami hetan solidariedade husi kamada sosiál sira hotu-hotu. Maibé ohin asaun ne'e ami hanesan forte isu. Para isu tensaun públiku sa'e, aban ami sei organiza dulu liután ne'e. Ami-nia masa ne'e kuantidade ne'e, jadi sá hatene 10 mil e tal. Suru tan ho kamada sosiál sira hotu-hotu, ne'e sei barak liután ne'e. Ohin ami hanesan fó isu de'it para oinsá bele provoka sira, para sira bele foti desizaun tuir ne'e. Maibé ami hatene katak, ami komprometidu. Desizaun tenke tuir ami-nia hakarak. Se la tuir, asaun sei liu fali ne'e. Ita haree referénsia barak uluk EUTL sira halo. Ami hakarak halo liu ne'e. Se hakarak sira la foti rezultadu. Ami sei apela ba sira, sira fatin mai, tanba sira, ita deskonfia katak sistema nepotismu mosu duni. Mosu maka Konsellu Ministru hasai rezolusaun ba suspende 20 dias ne'e. Se la mosu orsida sira bá teste médiku ona. Entaun ita hakarak haree asuntu tenke totalidade. Ne'e mak ita halo konkluzaun katak anula totál mak efetivu no justu liu. Ya. Di'ak, hosi Komandu Munisípiu Dili hetan orientasoens hosi Komandu Jerál i hosi Komandu de Operasoens kona-ba sira-nia manifestasaun ninian. Ha'u bele dehan katak Komandu Munisípiu Dili ita prontu para apoiu ka asegura ba seguransa iha kapitál Dili. I ita nasaun demokrátiku, iha liberdade i mós reuniaun atu bele halo espresaun iha públiku, maibé ita nafatin tuir regras, tuir lei manifestasaun ninian, lei númeru 1/2006, tenke nafatin tuir regras, i maski iha karta koñesimentu hatama iha Komandu Jerál i husi Komandu Operasaun, maibé nafatin labele halo manifestasaun iha espasu públiku, iha fatin públiku sira. Ne'e tuir lei manifestasaun, lei númeru 1/2006 ninian. Tanba ne'e ohin Komandu Munisípiu Dili, ita iha treinu, apoiu seguransa iha fatin bá para atu nune'e labele iha halo impedimentus ba iha movimentu públiku ninian, katak hotu-hotu tenke la'o normál baibain. Kuandu halo manifestasaun, ne'e nafatin tenke tuir regras, tuir lei manifestasaun ninian. Ita labele viola lei manifestasaun ninian. Komandante, karik ohin ne'e viola ka lae? Komandante haree. Manifestasaun ohin ne'e. Atu hatete katak ohin ne'e fatin espasu públiku, ne'e labele halo manifestasaun iha fatin públiku. Antes ne'e iha karta koñesimentu mai Komandu Nasionál, no despaxu mai Komandu Munisípiu Dili nian. Mais ou menus karta ne'e haruka horibainhira hira. No hetan karta ne'e aseitasaun de'it ka sira husu autorizasaun? Karta koñesimentu hato'o ona ba iha Komandu Jerál. Ba iha Komandu Jerál semana kotuk. Maibé depois de liuhusi Komandu de Operasoens, halo kontaktu ho sira mós la iha ligasaun. Tanba ne'e ita nafatin kumpre lei manifestasaun nian katak tenke komunika ba sira para sira mai tuur hamutuk hodi ita bele deside fatin ba manifestasaun ninian. Mas na realidade, ida-ne'e la akontese, la mai. Tanba ne'e, i Komandu Munisípiu Dili nafatin simu orientasoens husi Komandu Jerál katak la autoriza atu halo manifestasaun iha fatin públiku. Mais ou menus iha sira-nia karta ne'e, sira husu. Sira husu atu halo manifestasaun, asaun marsa populár ne'e, ohin de'it ka, ou mais ou menus semana ida, semana rua, fulan? Sira husu ba halo avizu de préviu ne'e ba iha Komandu Jerál, sira termina data 16, ohin. Maibé ita-nia Komandu Jerál liuhusi operasionál komunika ona sira, mas la iha ligasaun. Tanba ne'e, Komandu Munisípiu Dili mantein nafatin orden komandu ninian, katak la autoriza para sira halo manifestasaun iha fatin públiku. Sira kontinua oinsá? Sira kontinua nafatin, ita tenke hamamuk fatin ne'e. Durante ohin loron ne'e, mais ou menus sira viola buat ruma, atuasaun sira mak ita sei foti? Ohin ha'u dehan tiha ona katak la autoriza para atu hala'o sira-nia manifestasaun iha fatin públiku. Ne'e bele halo impedimentus ba públiku sira, i mós bele interrompe ona ba eskola estudante UNTL sira-nian. Tanba ne'e ita la autoriza atu halo manifestasaun iha fatin públiku. Kadetes husi de'it munisípiu Dili, inklui munisípiu sira to'o? Ita la identifika katak sira husi ne'ebé, maibé sira iha kapitál Dili mak sira atu halo ne'e, depois de ita, kuandu ita buka tuir, ita bele hatene. Ne'e atu husu atu halo saida? Konteúdu husi karta ne'e sira haruka komandu. Sira haruka avizu préviu. Ne'e ba saida ne'e? Para halo manifestasaun. Préviu ne'e oinsá, komandante, karik bele esplika? Ba ida ezijénsia rezultadu. Para halo manifestasaun ba kona-ba ezijénsia ba kadetes, ba rekrutamentu ninian. Depois de ita-boot sira simu karta no la hetan kontaktu ho nia portavós. Maibé ita-boot hanesan komandante munisípiu Dili no komandu jerál identifika ona fatin ruma atu fó ba sira hodi halo asaun ne'e ka oinsá? Ha'u hanesan komandante munisípiu Dili, hanesan komandante taktikál, ne'ebé kumpre orientasaun husi komandu jerál. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña entrevista ho portavós rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste tinan 2025 no tinan 2026 kona-ba sira-nia ezijénsia husi Marsa Populár no asaun pasífika ne'ebé hala'o ohin. Ami mós hanesan ohin Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili nian mós informa katak la autoriza atu kadete sira halo asaun pasífika iha edifísiu públiku ka iha área públiku tanba konsidera perturba movimentu transporte públiku. Maluk sira, relasaun ho ezijénsia ne'ebé ohin kadetes rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste tinan 2025 nian ne'ebé ezije iha Ministériu Interiór, Tatoli koko atu halo entrevista ho Ministru Interiór Francisco Guterres hodi responde ba ezijénsia ne'e, maibé Ministru Interiór la iha fatin no daudaun ne'e akompaña hela viajen Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba iha munisípiu Lautém hodi halo sosializasaun kona-ba implementasaun polítika desentralizasaun no podér lokál. Tanba ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.